Isak kha inhlan rawh. Ziektu Siemthar Hmar. Tangthlang Genesis bung 22. Voi khat chu Lalpan Abraham chu a zuk biek nawk a. Tuta ṭuma a biek hi chu a dangdai khawp el. Moria tlanga fe la, i naupa Isak kha inhlan rawh, tiin. Chu umzie chu thata vui liem ding a nih. A ta ding chun a va harsa awm ngei de maw. Intak deu a nih. Sienkhawm Lalpan a ringna fiena dinga a ti a lo ni si a. Eini hai khawm Lalpa hin iengtin am a mi ko hlak a? Moria tlanga fe a, ei Isak hai chu vui liem dingin a mi ti a nih. Sienkhawm harsa ei ti a, ei vui liem nuom ngai naw pha pha hin, ama le ei kar a hung inhla nawk ta hlak a nih. Ei Isak chu iem ning a ta? Pathienin Abraham a kuoma Isak a hmangna san chu a naupa neisun, a ro hlu le a dit lai ngawi ngawi kha dehawn ngama, ama zuia a thu awi dingin a dit a nih. Chuong ang bawk chun eini hai khawm hi khawvela ei dit ngawi ngawi le ei hmangai ngawi ngawi hai hi vui liema inhlan dingin a mi dit a nih. Mihriemna a hin chu a na a, harsa khawm ei ti hlak. Pathien kona rawla ei hriet hai khawm ei hnawl a, hnungtieng ei nghatsan lem hlak. Khawvel thil zuk vui liem ding chu harsa ei ti hlak a nih. Sienkhawm Lalpan a mi lo fiena a nih ti ei hriet ngai si nawh. Abraham khawm kha harsa ti hle sienkhawm, Moria tlang panin a neisun, a ro hlu chu inhlan dingin a fe ang khan, eini hai khawm inhlan ngam ei tiu. Bawkkhupin Lalpa hmaa kun ei tiu. Lam harsa le rinuma khawm i thu ang pei ni raw se, ti ngamtu ringtu ning ei tiu. Khawvel ropuina le hausakna, ei sung le kuo, ei u le nau hai neka tlang lem ding chu Lalpa hi a lo nih. Khawvela thuhriltu hmingthang iemani zat hai hi hang en tum. Anni khawm an hung inṭan tir khan vui liem tam tak nei an tih. Sienkhawm Lalpa thu an zawm lei le, zamsan ngam thil an nei leiin Lalpan malsawmin, thuhriltu hmingthang tak tak dam le mi ngaisang le mi i hriet an hung ni phak hlak a nih. Abraham ngei khawm kha hang ngaituo tu. Lalpan Isak kha inhlan ding a tia a hang thaw meu chun iengkhawm chan a nei naw a, mal a sawm lem hlau a ni kha. Eini hai hi chu mi hausa pa chatuon hringna zawng ang deu hi ei ni tawl hlak a. Thaw hmaa hmu hi ei tum lem hlak hi ei thaw suolna rawp pakhat chu a nih. Khawvela um ei ni leiin khawvel thil po po chu bansan thei a ni nawh. Ana chu bansan ngam ei tiu. Bansan inla khawm inhmang chuong naw mei ni. A san iem ei ti chun, ei ṭul le ei mamaw hretu le neitu ei nei tlat leiin. Chuleiin ei Lalpa hi a hre chiengtuhai chun iengkim chan inhuom le tuor inhuomin an zui hlak a nih. Abraham khawm khan iengkim petu Lalpa chu a hriet chieng leiin a nau neisun khawm an ro naw a ni kha. Chuong ang bawk chun eini hai khawma ei Lalpa hi hriet chieng zuol tumin ama chu pan ei tiu a, hnai ei tiu. Lalpan a thu malsawm raw se.